Ei aṭaiyar fuain, tuáñra raite 3ta bazé, 2ta bazé, zibóne kol di dok dor, bilai giya unduror dóke bilai dora niki? Há? Unduror dóke bilai dora. Tuáñra dile añára átiyar loi no mari añára. Ei nobi sinnar fuainnoré hoóidde. Buijjós né? Giya óitar na ki nam hoó de? Mastor Jubairor sóbi diyére WhatsApp ottu dóñk di kiyólla aiyós de. Tui zeébi ó, buijjós né? Kessú no lagibó yíana. Monot rakís, mind it, bála ói zagói. Ei ARSAr fuain, tuáñrare hoóidde bála ói zagói, munafekor dol. Ei doiyosor dol ókkol. Ei tablet biyaror dol ókkol. Ei Sudanir fuain, Mog bagir dalal ókkol bála ói zagói. Ei Sudanir fuain, fulicót dibi de né, zeçé dibi de, openli cína kúli hoóidde Sudanir fuain. Dók kiyólla dódde laitiya, há? Guli mariba haré hoódde, zora diba haré hoódde, Sudanir fuain. Ók hotá hoóidde tolla né, haça gammar nun foijjé de Sudanir fuain, furedde né, há? Dók kiyólla dódde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja onora foila cúrur mazé ekkán video deikkó, video deikkó. Tóile video gán ot ki hoiyé de, ki no hoó de, añáttu de honó hoó no foribó, onora fúinno. Fua íba táke de kemp 4 or mazé. Ítara ek geng sair fañs zon asé. E sair fañs zone kemp or mazé ottisar ókkol iín gorédde eriya. Zedún niki maiyafuain loiyóre gorá forer sodor bodor, ar ekzonor maiyafua loi fothú maribó, bola zuri, fistol dahái dahái, ar ekzonore guli goríbo, tarare kessú hoilé mottor góror mazé zaiyóre dhahaiti goríbo, kidnap goríbo, endilla ókkol gorédde eriya. Ítar nam óilde Amanullah. Toi onora e video gán saiyóre íba ki goré de fuar ná lage, ki goré de maincór ná lage, ki sur goré de fua, ki dhahaiti goré de fua, ki yoba tablet há de endilla manúic. Onora añára buzí farim. Bála maincé honódin e dóronor hotábattára no hoibó. Íte ítar foila cúrur abas óiye de, e ateiyar fuain. Ditiyo abas óiye de, e ARR fuain, Nobisonor fuain. Keén óiye de tuáñrattún? Mane, dhoilla bodhoilla, íte dhoóñr ókkol dedde. E Amanullah, tui, toré ziíne niki ape gorí, toré modot ókkol gorí óre, video gorábar, toré honó eén ekkán tor bálai gorédde no, tui namot uçíbolla, tui uggúa powerful óibolla, tui uggúa dóni óibolla, tui uggúa meskin óibolla, endilla honó gorédde no. Bolke toré koumor muúntu ekkán kalar gorédde. Zedún niki tottú gorá fore, goittó mone hoó, edún gorá bade koumor muúntu ekkán toré ki gorí féledde? Tor zibon, life yíanoré ekkumottó dóngco gorí féledde. Ekkale tor beçi fuain, tor maa baf matá sádi hañdibó tolla bóli. Añár fua gom accíl, añár fua eén accíl, añár fua endilla de, añára manai raái no fari de. Maincór tulá loi eén eén goijjé de. Endilla goríbo. Kiyólla? Manúic uggúa hóraf óite thiañ no lage, foicá hóros ó. Zodi gom óite ek fúça dór thiañ no lage, nizoré nize gom ói zai fare. Te étolla hoité, Amanullah, tui kemor mazé ze hórkot tin gorór, maiyafuain loi ar koum loiyóre zedin niki gorór, iín beggún tor gollot. Tui gollotoré no buzór, añára dahái dóiya así, dahái di. Fúnon no fúnon tor, tui zodi no fúnos de zodi óile. Tui zendilla gorí hotá hoór, zendilla gorí haim ekkán báñgiyóre dahór. Óine? Tor haim, tor fóñçi bútore gólai di, kúsariyóre, tor molgót thani loiyóre, baade duniyaire daháiyum. Aññí yó zodi tor nam gorí hoóidde. Hotá buzí faijjó né? RSOr gundha ókkole eén ekkán kessú gorí no faribó, honikka ceñçar bala gorí no faribó. Ekkán hotá mone rakí dis. Toré tulá di, tui Natan za uggwá, tottú góror mazé bát asíl nái. Beçi uggwár eçe zos, gúca uggwá háiyore, bát eggwá rackós, uggwár eçe ebbár zos, íbattú uggwá háiyore, lati kuwalán saiyore, baade íbattú eggwá rackós. Mane, ar uggwár eçe zos, íbattú jañçar bari uggwá hái, íbattú eggwá rackós. Ar uggwár eçe zos, kuwal sai ar uggwá háiyore, baade íbattú duwa hós. Tor ham óiye de yián. Amanullah. Hotá buzí faijjó né? Toh tui zini gorór, Natanja manúic, tui honó ín gom maincé no goré, gom maincé no goré, tui gorór diya. Ín tui gorór de, oinno maincé, oinno gom maincé, bála maincé, ín zibonot no goríbo. Sá noile. RSOr bútore yó ódode gom manúic asé. Ítara honódin tonná nidila fáça gali maijjé né saá goi. No mare. Ziín niki ódode haiya hórat loiyóre zibon loi zaibolla buli, hórat háiyore zibon loi zaibolla buli, zattú niki báfa sinta asé, te te ín gorér diya. Ze maincóttu añára arekzonor hórat no háiyum, añára yó ódode duk goríyore, nizor gaa lou besi, gaa lou félaiyore, endilla gorí háiyum de, añára yó uggwá endilla koum. Endilla gorí zetará báfer, ítara honódino tuáñrar endilla fáça gal ókkol mariyore ham ín no goré. Amanullah, toré next time aññí úñciyari didde. Hotá buzí faijjó né? Toré maijjum hoilé ki ceñçe de? Tui hontú ceñçar bala gori de? Toré endilla kemor mazé ene tuçalat dóri mara cúru goillé toré hon bafe basaibo de toré? Toré kiyólla no mare de yián zano né? Koum íne ekkán muhábbot gorí. Ó añár koumottú uggwá fua zodi, añára zodi baijjaiyore dil hóraf gorí feli di zodi óile, fua íba namorot boni zaiboi, izara boni zaiboi, en hoiyore. Ar noile toré ene dam, dam, dam zodi tuçalat dóri zodi diya cúru goillé, kemor mazé tor hon bafe basaito óibo de? Eé? Házar házar tuáñrar RSO ye mari félaiye de tui zanos to. No zanile fúinnos to. Óine? E RSO guruf íne Ruáingga koumor honó ekkán to ceñçar bala no faribó, sur gorí gorí manúicoré kidnap gorí faribó, sur gorí gorí manúicoré mari feli faribó de, dóri loi de. Ar noile open aiyóre, e aññí toré etokkón maijjum diya, en hoiyóre, honó hálotor mazé aiyóre mari no faribá tuáñra. Hotá buijjó né? Kiyólla cún cún, ahaiya maincór fuzi aindor nan, adikká maincór fuzi aindor nan, báca maincór nan gorór. Ei bácar fua báca. Ataiya haré hoó de cínon né? Ataiya tor baf. Tor maar fúañti gúndaiyóre, sudiyóre, toré nelaiye de endilla manúic. Tor baf. Aijja lóti tui ataiya hoó de íbaré, óine baf dhakibi. Baf zodi no dhahós, ó Sudanor fua, tor baf háiye óile kemottu. Tui zodi baf dhaki no aiyós, toré yián aññí selek di hoóidde. Borai gorí hoóidde no. Toré selek di hoóidde. Sudanor fua tui ataiya hoiyódde yiánolla. Óine? Tui baf dhakibi Sudanor fua. Toré zodi Sudanor fua, aññí toré zodi dóri loi zaiyóre, ataiyar foór dórai no fari, Ataiyaré táki zodi uri dóri zodi toré mari félai no fari. Zetodin mari félai no fari, etodin tor fisale asé Sudanor fua. Keén ma bafor niye Sudanor fua? Hé? Hé? Keén ma tui uggwá bafor de né? E aiccár fua, e zena gorór fua, e horar monir fua. Maiyafuain loi loi eto dhoilla gorór. Maiyafuaindóre suma dile tui dibi, gana gaile tui gaibi, Sudanor fua tottú ki óiye de re? Sudanor anarir fua anari, hé? Tor mar fua di gúngi dibo hon, hon alar fua ala, hé? Tor zonom di dibo hon magir fua. Sudanor biyadob, hurho biyadob, aró galor mazé ki raikké de? Hé? Musolmanor surot dóijje de né Sudanor fua? Kiyólla en goródde? Hóbordar. Toré iín nosiyot hísabe goijjí de, toré gail di de no. Toré iín gail di de no, nosiyot hísabe goijjí de. Tor bafe toré nosiyot goijjé de, Sudanor fua. Ar ebbar zodi endilla zodi video lamos, tor ma tola gola óite, tor bóinaindór tola gola óite, façi felaiyum añí. Yián hotá mone rakís. Hotá buzí faijjó né? Sudanor fuain, tura kemon ma raza óiyo niki? Hé, raza mari raijjo faiyó niki Sudanor fuain? Hóbordar. Manúicor matár demakoré lari noiddo. Ataiya haré hoódde? Ataiya hoiyóre nam dóille Sudanor fuain turáre. Ze dóribi dór. Sudanor fuaindór daát faní háibolla no rakí. Turá hone ki gorór, ki no gorór, turár fise, fise, fise asé manúic. Fúañti fúañti aññí fai de. Hotá buijjó né? Fúañti fúañti raikkí de. Tuáñra dustó ói faribá, tor dustó ókkole, tor dustó ókkole, dustó óiye, tor iín information añáre dibo. Sudanor fuain, turá kemon ma raza mari raijjo faiyó de né? Hé? Hóbordar, hókkan hók, nahókkan nahók. Tui ziínoré niki endilla gorí óre hotá hoiyós, iíne tor maaré yó no fela, ar tor bóinaindóre yó no dhane. Mane, tor ena uccíre no dhane, ar tor baforé fun no mare. Ar zonor bádumma hotá loi, bádumma ham loiyóre, tor gat tui nizoré nize fosai no felis, toré first warning. Hotá buzí faijjó né? Acá gorí de añárar Rohingya báiyain, onora Allar waste guccá bazar no óiyo. Video yián zodi eéngorí no banailé, ite zendilla gorí banaiyé, endilla gorí zodi no banailé, ite no buzíbo. Yián hono añárar koumor murubbi ókkole, báiyain ókkole fúnibolla no. Yián óilde ítar endilla ziín niki nalayek asé, nalayek ín fúnibolla bóli video yián toiyar óiye. Acá gorí de báiyain buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai diyanolla acá gorí cúkuriya. Ar monto no ene video ókkol saito mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share.